zabawa, na koncentracja, na myślenie po kasiewsku, rozumienie tego, co jest gydu, ja i zamyśl, prawda? Zabawa remus gydy polega na tym, że jebą do gyda dowali słowo remus gydy, na przykład kłelić do desąc i tyle trzeba kłelić do desąc. Jeśli powiem kłelić do desąc, nie bądź na początku tej informacji remus gydy, tyle nie może ta wykonywać tego zadania. A kto będzie wykonywał, musi za karę sadnąć na ływka. Wszyscy rozumieją, co zrobić? Ja! No dobra. Remus gydy płelekuj do desąc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Remus gydy płeć dwa razy. Raz, dwa. Płeć dwa razy. Remus gydy zakońcuj. Uwaga, wesobne poleceni. Ciwnij głową do przódku dwa razy. Piękno, nikt nie odkrył. Remus gydy przebity są ze swoim drecha. Taka się zgubi przebity są ze swoim drecha. Remus gydy wemień Ania dwie farby. Ciemny, ciepły. Piękno. Remus gydy Milan wemień trzy farby. Czarny, czerwony i różowy. Różowy. Super. Ada wemień dwie farby. No, piękno. Remus gydy płynniesz sobie ręce do góry. Łepiesz dwie ręce. Dobrze. Milan musi na chwilę sam. Remus gydy łepiesz dwie ręce. Łepiesz od Iza też. Gdybyś próbowała nama powiedzieć, znaczy dwa przykłady. Pani tedy weźmie kuzy, blezi chodzi do nas, blezi o tedy. No dobrze, o widzisz, no ale jest trudno, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa. I dziękujemy bardzo serdecznie. Życzymy miłej zabawy.